Azul, azul, azul. Yanis, azul fell-am a tamelḥant n YouTube. Ṣaḥit aṭas aṭas a Yanis Yunes, s lxir, azul fell-am. Azul, azul, yasyama-nwen, yasyama s wigad d-yeḥqen akka tura. Merḥba yes-wen. Rret-aɣ-d les commentaires akken ad teddimarri, voilà. Voilà, voilà, azul, azul. Donc, ad ttṛajuɣ commentaire-nwen, ad ttṛajuɣ ad d-leḥqem akka cwiya, ncallah ad d-ayim. Ad partagiɣ cwiya. Voilà, voilà. Yanis, ǧǧan-iyi-k weḥd-s agi a Yanis Yunes. Azul. Yanis Yunes. Aru-d les commentaires a Yanis Simadayin. Yanis Yunes. Aru-d les commentaires a Yanis Simadayin. Oui. إذا أنتم. Nora, azul. Azul a Nora, amek i tettiliḍ? Ncallah bxir akk i tellam. Win yesɛan asteqsi neɣ ḥaǧa ad iprofiti l'occasion, ad yi-d-yini, ncallah ad d-répondiɣ. Azul fell-am a Kola, je suis avec toi. Merci, ma wansi cwiya. Wansi si ma ad kecment tuktiya. Akka txeddem routine, tettwanas-iyi, après mi d-tuyit, tessenqas cwiya cwiya. Normalement, dayit les examens kfan. Lḥers ikfa, donc ncallah ad d-ayi. Muḥemmed, bonsoir. Azul a Muḥemmed. Azul Kola. Ṣaḥḥit ya Siyama. Ad kent-d-ɛawjeɣ cwiya s lḥess. أم جوديا، السلام عليكم. وعليكم السلام. مرحبا بك أم جوديا. مرحبا بك. Casse-tout. Nessirid leḥwal. Obligé. راني نغسل في المواعين. أم جوديا، شكرا. Je suis avec le colis de mon fils. Bṣaḥtu. Ceggeɛ-as akk kullec ayen akk yettmenni, ceggeɛ-as, ncallah ad t-yaweḍ bxir, wa t-yečč. Ayen ay yečč ad t-yečč s ṣṣeḥḥa, wayen ad t-yessexdem, ayen ay yessexdem ad t-yessexdem di lehna, ncallah. Ncallah ya Rebbi, kan d-iniɣ, ncallah ad t-yaweḍ, wa ad yefreḥ yis. Ça va Kola, ça va, lḥemdullah. Ça va. Kerheɣ ad ssirdeɣ leḥwal. D ayagi kan, sinon ça va. Akked leḥwal ça va pas. عندي شقام في الشكل. S les noisettes. J'adore. Ya, s les noisettes. Anda i tafeḍ akk les noisettes, Kola, xas mmekti-tt-id. Rutinat Saɛada, azul ya Siyama, inem Rutinat Saɛada, merḥba yes-m. Ulac win i ten-iḥemmlen. Wallah, yerna akken ad d-tiniḍ, akken kan ad tesbeḍ lḥaǧa, ad tecɛel tkuzint. Di Remḍan. Yaẓ ad ternuḍ ad tessirided leḥwal. Yanis Yunes, non, c'est mon fils, Yanis qui... Ah, bah, bṣaḥtek ihi. Bṣaḥtek. Bṣaḥtek, isem-is qqaren, ay Yanis Yunes. Ad teččeḍ akk ayen i m-d-yewwi s ṣṣeḥḥa d lehna, wa terseḍ ayen d-yewwi, akken qqaren s lehna akked lferḥ. Rutinat Saɛada, yesselmek. Amek tettiliḍ a Rutinat Saɛada, labas? Appel Oum Wali, Routine Kabyle, Ḥayat. Ah, asemt-d irkelli, ḥercemt. Ruḥemt-d akk ad nqeṣṣer cwiya. Wellah, Alina ad xedmeɣ live, ça va. Tekcem-d Ḥayat, tekcem-d Kati dqiqa. Tḍegger-d awal, truḥ, mais quand même. Aql-aɣ cwiya kan. Acu i kem-yuɣen a Rutinat Saɛada? Ɣir lxir. Ncallah d lxir. Yanis Yunes, thank you a Kola tabaḥant. Ulac uɣilif, wellah, ack-it ad tferḥeḍ. Le fait que iceggeɛ-am-d ṣafi, yufa iman-is, donc, ḥemdullah. Ḥemdullah a Rebbi. Ɛyiɣ moralement. Acu am d-iniɣ, ncallah ya Rebbi ad frunt akk a Rutinat Saɛada, ciṭ, ciṭṭaḥ kan, ciṭṭaḥ. La chaîne-inem xdem cwiya les lives, i wakken ad nkeččem akk ɣur-m. Wa-tt-aya, ncallah. Akked bɣiɣ ad m-d-fkeɣ un conseil, semɣer cwiya les vidéos-inem. Donc, xaṭer ma txedmeḍ akken d timecṭaḥ, ma ternumarkiḍ, ma truḥeḍ ɣer les heures de visionnage, je pense ad tafeḍ ciṭuḥ kan, ur yit ara. Mačči ad tessemɣreḍ dɣa ama d 20, 25, akken ama d 12. Donc, akkenni ma hetwayin, au moins wayen, akken ad ayet les heures-nni, ncallah. Routine, Siyama, waya la vidéo-inem, ma sha Allah. Ack-itt, wayeɣ-tt, tamtunt-nni akked ccerba-nni tesseqḍa-yi-d. Bṣeḥtkum a Routine. Wa de toute façon, wayeɣ-tt armi tekfa. Azekka, ncallah, ad as-ɛawdeɣ. Et ce matin, j'étais avec toi au live, oui. إن شاء الله، إن شاء الله a Routine ad tesɛedda akken qqaren. Sable d'or, السلام عليكم. وعليكم السلام. Donc, ḥafla Kolati, صافي tagi Susu, non? عليكم السلام. Azul fell-am a tasedda n YouTube avec ta routine kabyle. Routine. حفل موفق Kolati. Donc, ad iniɣ d Susu. Azul Yanis. Merci. Routine مطلوع top, top. Même ccerba-nni top. ما شاء الله. Merci beaucoup Kola. Umm Waɛli, ya Sima. Azul a Umm Waɛli. Salam lbnat. Merḥba yes-m. Hani hi tessawiḍ-as-d duk, a Yanis usat-d. Txuṣ Ḥayat. Merci beaucoup. Routine Saada. Azul a weltma berra. Il a fait une bonne chorba, routine kabyle. C'est ma fille qui m'a dit. Oui, waya la vidéo-ines. Waya la vidéo, routine ack-itt. Yeɛni ḥna routine tesɛa lkuraj tkumaṣa thedder s taɛrabt. Ana qqareɣ kan ssineɣ ara taɛrabt a routine. Ça va, tselkeḍ-tt. Acu d-nna Umm Waɛli? هذا وين شفت الفيديو تاعك، عجبتني الشوربة، درت لك تعليق. Ccerba-nni s tazeggaɣt, ack-itt am tin n tmeɣriwin a Umm Waɛli. Coucou Umm Waɛli, avec ta bonne recette de soufflé, a tasedda n, isem-is? N ccɣel. Akka. Je sais pas, c'est très difficile. Mačči c'est très difficile. Ah, taɛrabt, non? Tselkeḍ-tt, ça va. Tebdiḍ ad tḥefḍeḍ, routine. Muḥemmed, routine azul. Err-as-d azul i Muḥemmed, routine. Donc, routine, merci beaucoup, Umm Waɛli. Tanemmirt a Naɛima. Ṣafi, Yanis Yunes, isem-is Naɛima. Mtcerfin a Naɛima, ihi. Teqqarem kan Yanis Yunes. Félicitations, routine, tu parles bien en arabe. Atan, ana kem-ttencouragin akk a routine. Azul Mohamed. Moi, mazal, j'ai pas vu ta vidéo a routine kabyle. Inchallah, ad tt-twaliḍ. العربية تاع روتين هكذا بديت أنا في الفيديوهات الأولى. منك. أم علاش كنت l'ambiance نخمم deg uxxam n ɛemmi wellah top. Qqimeɣ ad tnezziha wellah top. Ack-it. Tennejmaɛemt-d akk bien. Comme ton fils Yanis. Yanis tura yuɣal-iyi ṣṣḥeb-nni. Ad d-ikcem أحبك يا أمي. الوقت العشاء، ها؟ تساوين. معليش. وقت العشاء هذه ورينا واش طيبتيه. شكون أنا؟ نكدر هذا روتينات السعادة. أنا ما طيبتش اليوم. والله ما طيبت. OK Yanis, azul fell-awen. Oui Yanis, Yunes, ad d-kkseɣ ṣṣut parce que akken kan d-yeṣṣuni. Smaḥ, smaḥ kan dqiqa. Kafa. Voilà. Kan yettdiranji Madison, voilà. Kan, kan. Ok, Yanis, azul fell-awen. Lamia Lamu, azul, ya Siyama. Merḥba yes-m. Yanis Yunes, oui, Yanis Yunes, c'est Naïma. Mais attention, ur d-qqareɣ ara, terwi fell-i. Amek telliḍ, Kola? Kemmi bxir? Ça va très bien, a Lamia Lamu. Ça va, lḥemdullah. I kemmi, amek tettiliḍ? Ncallah bxir. Rebbi ad teɛfu Kamal Buɛekkas. Cwiya teqbaylit, cwiya taɛrabt. Amek ihedder? Ma ṭeyybemt raki ṣarma qbel Remḍan. Xaṭi, nqul-kum, iḍelli nesɛa la dalle, donc yeggra-d aṭas n lqewt, c'est pour ça ur d-ssewweɣ ara. Voilà, aṭas n lqewt i d-yeqqimen, donc ur ḥemmleɣ ara aḍegger. Dɣa tnečča ma yekfa, ma yewweḍ-d Remḍan, ad yekfu. Comment je fais juste poulet avec la salade, un peu fatiguée, trop mal à la tête. Donc, la tête iḍelli. Iḍelli la tête qrib yeṭṭerḍeq uqerruy-iw. Ur ẓriɣ ara, tin yesɛan ddwa n nnaqsa, dɣa c'est l'occasion, inimt-iyi-d. Parce que ttsuffriɣ si nnaqsa. Tawazya n leɛqel, aqerru. Azul Lamia. معاك في السطح مشغولة. قلت لك، فقت لك. بلاش تقوقوي من فضلك. كي تكوني هنا نقوقو. بصراحة وعلاش تقوقو سوسو؟ ياك عم سوسو. شفوعة pour toi, routine kabyle. مبروك الدالة تاعك، شكرا، صحيت، العقوبة لكم جميعا. Merci beaucoup Yanis Routine. روتينات السعادة. Félicitations pour la dalle Kola، صحة، صحة الهنا. تسلمك، صحيت، العقوبة لكم جميعا. أصحاب السطح انزلوا. صبت أصحاب السطح. Tu m'as envoyé mal à la tête Kola. Iḍelli, on dirait d ijenwiyen i yellan di lmux-iw, je sais pas pourquoi. Teẓram lmux-iw, swiɣ, amek ara m-d-iniɣ, Doliprane, tzemreḍ ad d-tiniḍ ahat d rebɛa tkaciyin i yekkis ara. Mebṛuk ddala, waqtac naklu lexfaf? Klawah, klawah lbarḥ. Mais mačči xsara. Ila ḥbiti lexfaf, pas de problème ya Susu. Mačči xsara f Susu. Kati Ḥayat. Ulac iset. Kati akked Ḥayat, ad iniɣ, f ṣṣṭaḥ. نحب تزوريني، نحب نزور بني دوالا كاش نهار. إيه، راهي قريبة، تقرب fell-awen, asmi ḥqa-kem di Lezzayer i tettiyiḍ. Qreb, ma d-taseḍ ɣer tmurt-im, pourquoi pas? Nekkini ttruḥuɣ ɣer lǧiha-nni-nwen, acḥal d abrid. Ttawḍeɣ ama d Buɣni. Teqreb. Merḥba bik ya Routine Saɛada. قولي ونتلاقاو، ماشي مشكل. بصح ما تنخلعيش كي تشوفيني، تبقى عالة. أم وعلي، بقيتي السلام، أين أنت؟ أم وعلي في السطح. أم وعلي راهي حاكمة البانسو، تبنتوري أم وعلي، تهقي يا رمضان. أنا غدوة ندير لكم روتين، روتين، سوسو قاعد نغسل الكوزينة. Nous, parce qu'il y a beaucoup de vent en France, j'ai sorti, j'ai ramené. صافي، seg waḍu. Balak iwet-ikem s aqerru. يسلمك حبيبتي، والله ما خسارة فيك يا سوسو، والله. لو كان جيتي قريبة، أقسم بالله كل ما نطيب نبعث لك. أنا ما نحبش بزاف الخفاف، mais بصح نكوني في les occasions يقعد يحضر الخفاف، toujours هذه هي الخفاف، c'est pour ça إذا نخدم الخفاف ما نسوى الحاجة. راهم في السطح روتين. إن شاء الله فكرتيني في بوغني، والله بوغني، نتروح على بوغني، زغير كي تسمى، يعني كنا الذهب دينا، نسنيت la famille، donc نتروحو غير دينا عطاس. Routine te fait beau aujourd'hui là-bas. Di Fransa teqqar yella waḍu. Teqqar il y a beaucoup de vent. Routine, oui. C'est pour ça. أنا هنا، يد هنا ويد في العشاء. خلصت سلكت البنتريت ويا. بصحتكم أم والي. بصحتكم. حنايا ما نبنتروش. أنا نكزكا. كا تيدسير غير كل يوم. Parce que retardé, parce que خاطر زريغ غير لا سبور كو يا كل. C'est pour ça تجي غير كنت لا غدوة إن شاء الله. نطلع فوق l'escabeau ونبدا ننظف l'eau de javel ويلا. غدوة نبدا. Non, il fait pas beau aujourd'hui. Asemmiḍ. Nekni ass-agi tafsut, ass-agi واحد 3 jours ack-it lḥal. Tafsut تاع الصح. Ccɣel iṭij yeččenčen. Akken i s-qqaren iṭij n meɣres, yessebrak iɣes. Bon courage Oum Ali. Non, il fait pas beau aujourd'hui. الله يسلمك يا روتين. يسعدك، عندك ال stockage. Stockage واش؟ Stockage تاع واش؟ نعني ال stockage الفقرة. سخانة بزاف، oui، ass-agi يحمى الحي، ass-agi surtout iḍelli. يحمى الحي. الله يسلمك كولا. غير شو غيليف. ما كولا يمشي طاح la peinture، بدا تزيد peinture، ياك تسيري غا أم وعدي. تقصي هاكا. أزكا تسير دروك الدنيا. ندير روتين، نغسل الكوزينة. تاع الماكلة باش تسعفين طياب stockage. وليت فنيانة. والله كيف كيف اسمي ماروتي. دي فاتني كذا. والله ما درت stockage. Donc يكملوا اليوم وغدوة إن شاء الله لازم نطيب. ماشي كل ساعة ندور ديونا ديوت الماكلة. وراكم الوقية الوقت ما نسيتونا. Ad-tezzuɣ, isem-is, itezzu, itezzu yiɣes, wellah ar akken a Umm Waɛli. Itezzu yiɣes, ad teffeɣ dqiqa, ad uɣaleɣ d takeḥluct. Semḥuli, nruḥ newǧed ṭṭabla. Bṣeḥtkum, bṣeḥtkum leɛca, bon appétit, akken ad teqqarem. Wac ṭeyyebti ladda, lkuskus, oui, d ṭṭɛam, seksu i d-nexdem. Nexdem seksu, rniɣ-d ccerba, finalement. Iḥma lḥal iḍelli. Lbaraḥ. Yesselmek kula. Acḥal ssaɛa yeɛni? Hadi yawan imensi. عندكم الحق. Les Kabyles à Londres, azul fell-awen merra, yiwen yiwen. Ya Siyama, mreḥba yes-m, les Kabyles à Londres. Ya Siyama. Amek tettiliḍ? Routine, truḥeḍ ad tebbeḍ imensi. Azul a les Kabyles à Londres. Ǧǧiɣ truḥeḍ a Routine ɛamɛam. Neɣ mazal lḥal? Moi, pas encore. À 19 heures. Ah, ok. Ça va, akken yebɣa Sidi Ṛebbi. Moi, pas encore, Routine. Ccerba ass-agi. Routine txeddem ccerba ack-itt. Ma ca Allah a Routine. Tuḥrict. Tuḥrict tǧaret-nneɣ. Nekkini d lmaqarun. Bṣaḥtkum, a les Kabyles à Londres. Bṣaḥtkum. Non, j'ai appelé. Non, je vais faire la prière, après je vais manger. Bṣaḥtkum a Routine. Allah yaqbel. Dɛu-yaneɣ ciṭuḥ a Routine ma teẓẓalleḍ. Dɛi-lna. Ma tensayec. Merci beaucoup, Nicolas. À vous aussi, merci. Saḥit a Routine, merci beaucoup. Routine, Allah yaqbel. Voilà, Allah yaqbel. Maɛlic. Pas des vidéos. Oui, acḥal i kent-texdim a Remarqué. Acḥal ayagi, nekk la xemd waqila yiwen n live dɣa c'est bon. Oui, ça fait longtemps. Acḥal ayagi ur texdim ara. أين أنتم؟ Wellah sɛiɣ xeddmeɣ yiwen kul ass, bṣaḥ posti ara, je sais pas. Je sais pas pourquoi. Safi tceggɛeḍ ur d-yettposti ara neɣ amek? Balak ur yettéléchargi ara isem-im Ali Kabyle à Londres. Et pourtant txeddmeḍ-d leḥwayeǧ acek-itent.